heuc daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc heuc. Oix zuqc longc nzengc heuc sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc heuc. Yie maiv zoux yaih diuh diuh jauv, oix zuqc kouv Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc yaih wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh yaih cong-mengh. Oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv yaih sic. Oix zuqc longc nzengc heuc daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc heuc. Oix zuqc longc nzengc heuc sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc heuc. Yie maiv zoux yaih diuh diuh jauv, oix zuqc kouv Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc yaih wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh yaih cong-mengh. Oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv yaih sic. Yie maiv zoux yaih diuh diuh jauv, oix zuqc kouv Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc yaih wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh yaih cong-mengh. Oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv yaih sic. Maiv dungx hnamv kouv ganh yaih cong-mengh. Oix zuqc kouv Ziouv yaac simv koiv orqv yaih sic. O, longc hnyouv haic oc. Tov zorqv yietv fin-saeng kaeqv, wuonh doqc fin-saeng caux jienv wuov fu-sux fin-saeng oc. Liuz aengx tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv ih zanc muangx, maiv gunv muangx yiem wuov Facebook fai YouTube nor haaix oc. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic tengx jienv mangc yiem ih muonz oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, dorh jienv mbuo yietc norm buoqc zaangc jiex daaih, mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Mv baac gorngv-fiqv haic ih muonz nor, gengh se maaih camv dauh deix nyei oc, mv duqv bieqc daaih caux mbuo cuotv yiem naaiv, maaih Li, maaih Wuonh Sen caux jienv Muoz-Naaic oc. Fin-saeng aac, ih zanc tov bun wuov fin-saeng kaeqv mbuo yietc zungv oc, mbuo zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng bun qangx ih ndaangc. Mienh muoz mv hiuv duqv yie mbuo cuotv zaih naaiv se maaih haaix nyungc sic. Se maaih ndau wuov mienh gox mienh mungh ndongx la'kuqv nyei sic, gong camv daaih haiz la'kuqv mingh. Zinh jaang zorqv yietv, zinh jaang zeiz mbenc jienv ndau wuov, yie mbuo mbenc jienv gong taux da'nyeic hnyangx longc cuotv nyei gong, longc cuotv nyei zinh nyaanh, aengx taux biaa hnyangx longc cuotv nyei zinh nyaanh aqv. O, za'gengh mangc taux naaic nor za'gengh haiz ndau wuov haiz ziangh hoc mingh siepv gorx. Yie corc funx gorngv ih hnoi se benx ndau wuov mbuo nyei, mbuo heuc leiz-baaix nyeic laaix, mv baac yie mbuo nyei se leiz-baaix yietv. Yie hnamv daaih mbuo njang hnoi cingx daaih cuotv benx naaic, hnyouv naaiv funx jienv njang hnoi cuotv naaic, weic zuqc ziangh hoc ninh ba'laqc mingh siepv jiex ndaangc mingh yietc hnoi, haiz za'gengh haiz ziangh hoc zoqc gorx, zoux gong hingh. Yaac zorqv yietv mienh muoz yietc zungv hnangv nor se mbuox daaih mienh muoz duqv hiuv. Jiex daaih naaiv leiz-baaix nor se daaih maaih nyei ndau wuov yie mbuo nyei dienx taaih nyei mienh oc, mv zeiz dienx taaih nyei janx lorqc, ninh mbuo yiem ndau wuov yiem Meiv Guoqv, ninh mbuo daaih i laanh caux jienv zoux gong i laanh, caux jienv zoux gong yiem jienv maengx kaeqv biauv. Ninh lungh ndorm daaih 8 norm jiez gorn aqv. Ninh biaa norm cingx daaih dingh njiec, za'gengh haiz mongh mongh longh longh nyei. Hopv ndau mbuo heuc ga'fei nor fai hopv ga'fei haiz mv tengx, hopv hnyouv haiz maiv tengx nzunc naaiv, daaih se haiz ngutv ngutv nyei kouv nyei. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh se zoux duqv i hnoi mi'aqv. Se aengx maaih buo hnoi, aengx maaih buo hnoi nyei jauv yangh. Haiz nzauh nyei, haiz nzauh nyei, haiz mv duqv diuh jauv, haiz mv duqv jiex diuh faanx diuh jauv naaic jiex juix, mv gaengh duqv faaux dorng mangc wuov jiex zungv daaih haiz kuonx nyungc. Se tov Tin-Hungh tengx jienv tipv qaqv oc. Se jiex daaih i hnoi daaih hnangv naaiv nor oc. Liuz naaiv wuov norm leiz-baaix hnoi naaiv se duqv caux yie mbuo nyei mienh muoz ndiev Sien Lorh zoux leiz-baaix. Naaiv se bun deix gorngv deix kuv fienx fai gorngv deix zingh ndau wuov Tin-Hungh nyei waac yiem ndau wuov internet mingh ndiev ndiev. Ninh mbuo yie ndiev zoux leiz-baaix yie mv jiex, mv baac mbuo yie mv jiex zunh doz cuotv taux ndiev nyungc, weic zuqc mv maaih ziangh hoc njiec taux ndiev. Ninh nor deix hnangv nor zoux online. Mv baac yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic naaiv haiz gorngv, haaix jangx yie yiem jienv caux ninh mbuo fatv nyei nor, mv baac zeiz lorqc nor, ninh mbuo nyanc hnaangx ninh mbuo mv heuc yie hnangv, zoux leiz-baaix ninh mbuo nyanc hnaangx. Leiz-baaix yie mv duqv caux ninh mbuo nyanc hnaangx, yie zuqc ganh mingh yietc bung. Haiz, o, haiz baengc hnyouv caux ninh mbuo, ninh gorngv, o, deix hnoi ninh mbuo heuc fin-saeng maanc daaih nor, ninh mbuo maanc zouv lai-hnaangx kuv nyei bun nyanc. Gorngv haaix yaac nyei waac yaac maaih nyei. Se jiex daaih nor leiz-baaix se hnangv nor oc. Laengz zingh bun ziangh hoc nzuonx ndau wuov. Laengz zingh oc fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng duqv mbuox yie mbuo gorngv taux yietc norm buoqc zaangc jiex daaih nor, fin-saeng, mbuoqc fin-saeng nyei gong gengh nyauv yaac camv orqc. Liuz hiuv duqv gorngv fin-saeng yaac kouv nyei. Hnangv fin-saeng gorngv orqc, ih muonz yie zungv la'kuqv mingh laaic duqv gorngv fin-saeng maaih hnyangx-jeiv nor fin-saeng la'kuqv, mv baac yie la'kuqv deix nzuonx nangc hingh nor fin-saeng. Liuz ih zanc tov ziangh hoc bun mbuo doz fin-saeng oc. Ok, laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv zingh nyei bou yietc zungv mienh muoz lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv ziex dauh doic la'haic. Gorqv-fiqv haic ih muonz yie mbuo maiv duqv maaih Wuonh Sen orqc, caux Li, caux Naaiv, maiv duqv caux yie mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dongh yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih se daaih zoux mbenc sou hnangv lorqc. Daaih haiz zoux sou nyei jauv naaiv daaih haiz zueiz jienv hnoi jiex hnoi daaih mbenc mv duqv mingh taux haaix. Liuz se jiex daaih yietc norm leiz-baaix se aengx duqv mingh tengx yietc dauh gorx bieqc siang-biauv orqc, bieqc norm siang-biauv. Liuz duqv caux jienv a'hneiv juangc jienv duqv buoqc zaangc ceng Ziouv yiem wuov se hnangv naaic. Naaiv se yietc norm leiz-baaix cou-cou nyei jiex daaih. Hnangv naaiv oc, tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Zingh oc fin-saeng aac, haih gorngv fin-saeng mingh gorngv nyaam fai? Fai mingh tengx mienh gorngv nyaam fai fin-saeng aac? Mv zeiz oc. Mienh daaih naaic deix, naaic deix hnangv lorqc, naaic deix wuov oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, dorn-jueiv hnangv haaix nor mbenc daaih cingx daaih mv dorngc jiu-baang nyei leiz. Yie mbuo zuqc hnangv haaix nor mbenc daaih jiu-baang fin-saeng caux jiu-baang mienh gox cingx daaih mingh, maiv maaih haaix nyungc daaih dangv laamh zuqc jiu-baang. lamh zuqc wuov jiu-baang fin-saeng, jiu-baang mienh gox mingh caux jienv ninh mbuo a'hneiv yiem cing-jaa yinh hnangv lorqc. Weic zuqc mv hiuv duqv ganh norm dorngx haaix nor, baac yiem yie mbuo mv ndiev bung maengx se oix zuqc maaih leiz hangh jienv. Se gorngv meih mv zeiz ei laaic mbenc nor, fin-saeng caux wuov jiu-baang mienh gox yie mbuo daaih dingc hnyouv mv mingh orqc. Se gorngv mbenc, mbuo gorngv taux nyungc zeiv, se gorngv zoux cing-jaa aengx maaih wuov diuv orqc, maaih diuv, maaih mbie, maaih ga'nyiec bouh tong nyei domh lorh nzox daaih sou sin hnyamx sin deix nor, yie mbuo fin-saeng caux jiu-baang mienh gox yie mbuo dingc yiem jiu-baang daaih mv mingh. Se gorngv ninh mbuo taaih Ziouv nyei bou, taaih Ziouv nyei leiz nor, ninh mbuo daaih naaic fin-saeng gorngv mv deix nor mv dungx zoux, diuv mbie nyei jauv naaiv daaih mv tengx duqv, heuc mbuo mbenc cing-jaa nyei mienh mv dungx maaih hnangv naaic. Liuz wuov lorh nzox, wuov speaker wuov ga'naaiv ngorngv wuov orqc, nyei jauv nor, maaih nyei, yiem sienx Ziouv mienh nyei yaac maaih. Liuz ninh mbuo patv nor, ninh mbuo heng heng nyei. Liuz dongh norm hnoi baaux ceng Ziouv, baaux nzung norm hnoi naaic, ei leiz yie mbuo oix dongh norm hnoi njien-youh nyei hnoi naaic se yietc zungv baaux ceng Ziouv nyei nzung. Ga'nyiec bouh tong, ga'nyiec nyei nzung nor, yaac mv dungx dorh daaih baaux. Daaih maaih mv deix leiz hnangv naaic nor, se ninh mbuo taaih Ziouv nyei bou, taaih jiu-baang nyei leiz, ninh mbuo daaih naaic. Naaic liuz se oix zuqc hnangv naaic nor zoux jienv mingh se daaih naaic. Naaic taux deix jauv nor, gorngv taux cing-jaa nyei jauv nor, ziex bom daaih mv hiuv mv haih oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv mbuox taux yie mbuo gorngv taux oix zuqc hnangv haaix nor ndaangc orqc. Naaiv se ndaangc wuov mbenc cing-jaa lo haaix. Naaiv se benx nyungc zeiv longx nyei. Yie mbuo, yie buatc ganh norm dorngx nor se mv maaih. Liuz ninh mbuo nzunc baav ninh mbuo maaih deix ninh mbuo zungv bingx jienv fin-saeng nor, fin-saeng daaih zoux ziangx nor, fin-saeng nzuonx ninh mbuo zorqv, cingx zorqv diuv fai zorqv mbie daaih. Orv, nzunc hnoi nor, fin-saeng dorngc ni, mv zoux yaac zoux mi'aqv. Liuz ninh mbuo daaih mv mbuox. Orv, nzunc hnoi kouv aqv. Liuz benx zoux nyungc zeiv mv nzueic oc, mv nzueic. Liuz ganh dauh yaac zuotc jienv mv yaauc oc. Mv baac laengz zingh Ziouv oc, bun ndiev nor mbuo. Se gorngv taux naaiv liuz, tov gorngv diqv dien taux naaic. Yie mbuo naaiv nor se gorngv jiez gorn meih daaih mbuox fin-saeng, mbuox jiu-baang mienh gox meih mv mbenc mv maaih deix. Liuz norm mbuic naaic benx meih zoux ziouv, meih mbenc naaiv haaix nor, meih gem naaiv haaix nor laaic ga'nyiec mienh mv haih dorh duqv. Se gorngv ga'nyiec mienh gem dorh duqv, biauv-ziouv mv gunv duqv nor se mv maaih haaix nyungc. Mv baac se gorngv ga'nyiec mienh dorh duqv daaih, biauv-ziouv hiuv nyei, biauv-ziouv ganh gorngv oix nzie hmien minc, gaengh liuz wuov daaih dorh duqv deix daaih dorh fai dongh wuov dorn fai sieqv bun mv sienx Ziouv da'faanh ninh mbuo dorh daaih hopv deix mv benx nyungc nor, mv gaengh sung gong. Dongh dauh div mbenc norm cing-jaa yinh wuic naaic oix zuqc yiem jiu-baang zuqc dingc zuiz. Weic zuqc meih gorngv nyei waac caux meih zoux nyei ninh mv fih hnangv. Meih mv taaih Ziouv nyei bou, meih mv taaih jiu-baang mienh gox, meih mv taaih wuov jiu-baang nyei leiz, mv taaih Tin-Hungh nor, oix zuqc aengx maaih dingc zuiz nyei. Yie mbuo daaih hnangv naaic maaih hnangv naaic nor. Mv zeiz gorngv daaih gorngv yietc nzunc liuz meih zoux hnangv nor, Ziouv bou nzuonx liuz meih oix mbenc hnangv nor duqv mv daaih mv duqv oc. Oix zuqc aengx maaih dingc zuiz nyei hnangv naaic nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng bun, laengz zingh fin-saeng aengx tipv oc. Weic zuqc yie buatc yie ganh yiem yie hiuv nor, norm baav dorngx oc, yietc lengc jeiv nyei mbuo yiem mv jiex faqv bung maengc nor se ganh nyungc deix. Liuz aqv, nzunc baav ninh mbuo haih nduov fin-saeng nyei liuz, zoux nyungc zueiv mv nzueic oc. O, hnangv naaic nor aengx juix ziangh hoc bun wuov fu-sux fin-saeng oc. Tov zorqv yietv mienh muoz-doic yaac tov zorqv yietv Ziouv nyei bou. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx ih muonz mienh lunx nyei dienx taaih aengx duqv cuotv naaiv yiem Facebook. Hnangv naaiv nor laengz zingh yaac tov zorqv yietv mienh muoz-doic oc, mbuo liouh hnyouv muangx jienv mienh lunx dienx taaih mingh. Yie ganh nyei buonv-sin nor jiex daaih, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc jiu-baang fin-saeng bun qangx liuz yie nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih liuc leiz sou, zoux sou aqv deix liuz, maaih qangx caux jienv jiu-baang hoqc Ziouv nyei waac hnangv naaic hnangv. Liuz jiex daaih ih zienx naaiv, ih hnoi jiex daaih naaiv, zungv cuotv mingh zoux gong yiem ndeic hnangv oc, zuangx doqc zuangx njiec gaengh zuangx hnangv. Laengz zingh oc. Hnangv naaic nor aengx tov juix ziangh hoc nzuonx bun wuov guei sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh aqv, fu-sux fin-saeng bun yie mbuo yietc zungv caux jienv hiuv oc. Ih zanc nor se yie ganh nyei nza'hmien buonc oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo i hmuangv nor nzuonx duqv aav lamh i norm leiz-baaix yiem mv jiex biauv aqv. Liuz Ih muonz nor se nyei m'sieqv dorn duqv njiec Hanoi ndaangc. Liuz yie yaac mv lauh yie yaac mbenc jienv njiec oc. Yie mbuo nor i hmuangv nor nzuonx daaih se mbuo mingh zoux lingh zoux ndeic nor maah. Liuz zanc mbuo zoux aav lamh siangx gong aqv, liuz mbuo mbenc jienv njiec wuov ndiev mingh caux jienv jiu-baang fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun nyungc-nyungc se duqv longx nyei. Liuz bun yie mbuo i hmuangv yaac duqv baengh orn nyei, liuz nzuonx jiex duqv gauh laangh deix, gauh kuh yiem deix, liuz aqv, lengc jeiv nyei duqv nyanc maa mbuo zuangx daaih nyei lai oc, gengh kuv gau. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en mbenc ziangx nyungc-nyungc. Ih zanc nor, mbuo nyei ziangh hoc yaac jiez gorn daaih ndaauv deix oc. Liuz ih zanc nor, tov fin-saeng Kaeqv oc tengx mbuo daux gaux jiez gorn liuz. Mbuo nzuonx daux gaux. Yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv, ih muonz yie mbuo biei laanh mienh lunx mienh caux jienv mienh lunx mienh cuotv dienx taaih yiem naaiv. Feix meih Ziouv dorh jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac yie mbuo jangx taux Wuonh Sen caux jienv Naaiv Naix caux jienv Li, ninh mbuo mv duqv jangx taux naaiv, weic zuqc maaih gong nyauv, maaih doqc sou nyei jauv fai maaih jiu-baang nyei jauv fai mingh zoux gong yiem Janx-Kaeqv deic-bung fai ninh mbuo i buo dauh nyei maaih gong camv nyei mv duqv caux yie mbuo yiem naaiv. Yaac tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo, caux jienv ninh mbuo dongh yiem mv baac ninh mbuo buangh haaix nyungc sic, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz naaiv, wuonh doz fin-saeng oix dorh Ging-Sou daaih bun yie mbuo, bun taux mienh muoz yietc zungv. Tov meih Ziouv ganh tipv qaqv ninh, yaac bun cong-mengh ninh, bun ninh gorngv nyei waac bun meih Singx Lingh tengx zipv njiec, yaac bungx cuotv bun yie mbuo duqv muangx haiz, yaac haih bieqc mbuo nyei hnyouv, haih zorc yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim, yaac wuonv yiem meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh, tov zuqc ih muonz nyei gong bun meih Ziouv tengx dorh oc, Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Duqv zuqc ih zanc mbuo jiez gorn mbuo nyei ziangh hoc aqv liuz, duqv zuqc fin-saeng aac, meih mbenc duqv biaa buon wuov sienx fim nyei gouv nyei fai? Mbenc jienv nyei, baac mbuo maaih ziangh hoc fai? Maaih nyei oc, tov fin-saeng. Fin-saeng, hnangv ndau wuov ih muonz gorngv taux mbenc dorng jaa ndaangc hnangv nor, mbenc dorng jaa ndaangc nor, hiuv duqv mbuo i dauh kouv loqc ndau wuov dorng jaa daaih mv lauh, hnangv daaih mbuo mv maaih diuv mv bei nor, hnangv nor mbenc nor gorngv dien maah, hnangv daaih nziex haih tengx mienh fai ndau wuov dongh wuov naaic nyei mienh nor haaix. Haaix dauh dorng jaa hnangv mbuo i laanh nor gorngv dien naaic nor, yie mv baac longx nyei liuz nor gorngv biaa buon maah. Daaih mv zuqc mbenc diuv, mv mbenc diuv mbenc in mbiaatc fai? Yie mbuo, yie nor ndaangc wuov, yie mbenc se jaa hnaangx wuov yiem zuqc wuov COVID nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo mbenc mbu'ziex dieh yaac zuqc koi mbuox hungh jaa, liuz hungh jaa bun mbuo, bun mbuo mbenc nor mbuo cingx daaih duqv mbenc hnangv fin-saeng aac. Hnangv yiem jangx laaix yie mbuo maiv duqv mbenc hlo aqv. Weic zuqc maaih wuonh baengc hnangv naaic nor, yie mbuo maiv duqv mbenc hlo liuz. Nor bieqc biaa buon baac. Ndau wuov fu-sux fin-saeng guon jienv nyei. Ih nyei se hnangv laaic oc, fin-saeng aac, yie mbuo mv baac yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo corc maaih dongh wuov hnangv ga'yiem yie mbuo nyei, yie mbuo hnamv nyei jauv lorqc, yie mbuo oix zuqc mbenc yiem bun taux dongh wuov, dongh maiv gaengh sienx nyei mienh laaix ninh mbuo oix zuqc bun ninh mbuo zieqv duqv mbuo dongh wuov mbuo sienx Ziouv liuz mbuo zoux nyei jauv laaix ganh nyungc, ganh nyungc ninh mbuo se hnangv laaic hnangv. Liuz, nzipc jienv Guei Sen fin-saeng aengx gorngv jienv deix Guei Sen fin-saeng nyei mingh. Ok, duqv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie bun taux yie ganh nor se laengz zingh Tin-Hungh en bun yie mbuo i hmuangv duqv benx Giduc mienh ndaangc oc. Liuz aqv, yie nyei die maa mbuo i bung yaac sienx Ziouv nyei, laengz zingh Tin-Hungh en liuz aqv. Hnangv fu-sux fin-saeng gorngv nor, yie mbuo dorng jaa naaic maaih mouz deic dorng jaa fai mbenc yinh mbenc, oix zuqc wuov maaih mouz deic nyei mbenc, mv zeiz gorngv la'guaih mbenc oc. Liuz yie ganh hnamv jienv gorngv se weic zuqc yie yiem baqv bung maengx naaiv lengc jeiv nyei ih zanc naaiv se nzengc camv mienh dorng jaa maiv ei leiz. Maaih deix ninh mbuo bueix ndaangc fai aqv, maaih deix ninh mbuo hnyangx-jeiv mv gaux, weic zuqc ninh mbuo mv ei jiu-baang nyei leiz oc. Ninh hnangv naaic, mv zeiz doix-doix mienh dorng jaa naaic wuov duqv fin-saeng daaih tengx gapv huon. Nzunc baav ninh mbuo kungx maaih deix hnangv ninh mbuo dorng jaa caux mv sienx nyei mienh fai, fai maaih deix ninh mbuo hnangv jang gorngv jiex daaih wuov, ninh mbuo hnyangx-jeiv gaux fai, fai maaih deix ninh mbuo bueix ndaangc fai liuz, naaiv deix naaiv se mv duqv fin-saeng daaih caux ninh mbuo, tengx ninh mbuo gapv huon orqc. Liuz ninh mbuo kungx mbenc nyanc hopv hnangv. Maaih deix nor daaih daux gaux hnangv orqc. Yie ganh ndaangc zinh ndaangc yie hnamv jienv gorngv, yie oix yie mbuo dorng jaa naaic mbuo mbenc daaih maaih mouz deic nyei, oix bun taux yietc zungv mienh lunc mienh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa naaic mv zeiz la'guaih dorng jaa liuz aqv, mbenc mbenc ziangx sung nyanc hnaangx nzengc nor duqv mi'aqv nyungc wuov. Mv baac mbuo benx Giduc nyei mienh mbuo dorng jaa naaic maaih eix leiz nyei lengc jeiv, mv zeiz kungx bun taux mbuo sienx nyei mienh hnangv. Mv baac daaih yinh daaih wuic naaic nor gengh aac wuov maaih mienh camv nyei, mv sienx nyei yaac daaih orqc, mv sienx nyei mbuo yaac cingx daaih liuz bun ninh mbuo daaih nor ninh mbuo yaac buatc taux mbuo gorngv mbuo Giduc mienh mbenc cing-jaa naaic hnangv haaix nor mbenc fai aqv, mbuo zoux naaic hnangv haaix nor nyungc wuov, liuz bun mbuo zoux naaic nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic nyei, liuz bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv njang-laangc liuz, bun ninh mbuo yaac buatc taux Ziouv orqc, maaih Ziouv yiem mbuo nyei cing-jaa yinh. Liuz aqv, yie ganh nor se mbuo, yie mbuo mbenc nor, korv-fiqv haic yie mbuo mbenc nor, mv zeiz yiem yie mbuo buonv-deic nyei jiu-baang. Liuz aqv, yie mingh mbenc yiem wuov, yiem sieqv dorn nyei dorngx, se yiem wuov Naamh Bung orqc, yiem wuov Zanh Fing fin-saeng wuov. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mv baac nyungc-nyungc longx nyei yie mbuo i bung orqc. Hnangv fin-saeng gorngv, mv maaih in nor, nziex maaih in mbiaatc nyei fai? Mbuo gorngv mv maaih oc, yietc zungv mv maaih oc. Mv maaih in, mv maaih diuv oc. Hnangv naaic. Tov jiu ziangh hoc nzuonx bun zuqc fin-saeng. Laengz zingh. Dongh a'cingx yie mingh zoux jienv gong nor liuz aqv, li ninh, ninh fiev fienx faaux ninh gorngv heuc yie tengx liuc leiz ninh weic zuqc ih muonz ninh daaih duqv. Baac nzuonx daaih lorz gouv mv baac lorz maiv haih lorz, hnangv haaix nor lorz duqv liuz QQ sou. Lorz ndongc haaix lorz maiv duqv hnangv laaic nor. Yie liuz duqv mingh duqv daaih buatc maaih diuh, maaih ninh mbuo fiev benx yietc diuh gouv lorqc, benx daaih bun mbuo. Liuz yie buatc ninh eix leiz longx haic. Liuz ih muonz yie oix dorh daaih mbuox fai dorh daaih gorngv bun mienh muoz juangc jienv muangx. Hnangv mbuo mangc gaax ninh gorngv hnangv haaix nor oc. Naaiv diuh gouv gorngv taux maaih yietc dauh hungh, ninh gunv ninh nyei guoqv laaix ninh longc dongh hnamv nyei hnyouv laaix gunv guoqv. Maaih ziex nzunc laaix ninh nyei win-wangv doix-dekc ninh, ninh oix zuqc gunv jienv ninh nyei baeqc fingx. Ninh longc ziex nyungc za'eix nyei njoux ninh nyei baeqc fingx wuov. Liuz wuov norm guoqv yiem ga'hlen laic, wuov dauh gunv guoqv nyei mienh heuc wuov mienv nyei hungh. Hnangv haaix liuz, ninh nyei win-wangv se dongh laaix dauh. Liuz naaiv dauh hungh laaix ninh maaih buo dauh dorn. Maaih buo dauh dorn hlo daaih, yaac gauh hlo gauh hlang dongh wuov, janx-zei gorngv bình thường oc, wuov mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh gorngv haaix. Gorngv ninh gauh hlang deix mbuo yietc zungv mienh wuov. Liuz naaiv deix buo dauh dorn yaac maaih ninh mbuo hnamv nyei jauv laaix ganh nyungc. Liuz naaiv dauh hungh diex, ninh heuc ninh nyei buo dauh dorn daaih, ninh oix zuqc jiu ziangh hoc, jiu gong bun. Liuz ninh gorngv mbuox wuov dauh dongh wuov dorn-hlo. Dorn-hlo, ninh heuc ninh dorn-hlo bieqc daaih, ninh gorngv, weic zuqc meih benx dorn-hlo hnangv naaic nor, die oix jiu bun meih gunv guoqv zaangc, longc leiz gunv guoqv. Liuz naaiv dauh hungh aengx heuc ninh nyei da'nyeic dauh dorn bieqc daaih. Liuz da'nyeic dauh dorn bieqc daaih, ninh gueic njiec ninh nyei die nyei zaux-hlen. Liuz ninh nyei die gorngv, weic zuqc meih benx yietc dauh mienh suonc mienh. Liuz ninh jiu bun nyei oix zuqc hnangv gorngv mbuo maiv duqv cuotv mengh mv baac oix zuqc yiem hnyouv tengx jienv ninh nyei gorx gunv guoqv wuov. Hnangv naaic liuz ninh aengx heuc da'faam dauh. Liuz da'faam wuov dauh bieqc daaih, da'faam wuov dauh ninh gorngv, Die aac, dorn yiem naaiv, oix jiu haaix nyungc gong bun dorn gunv jiu aqv hnangv naaic nor. Liuz naaiv deix, liuz naaiv dauh hungh naaiv ninh cuotv mingh, cuotv ninh nyei guoqv mingh liuz, naaiv deix buo dauh hungh dorn ziouc cuotv buoz daaih gunv guoqv. Liuz naaiv deix buo dauh hungh dorn buatc ninh nyei die mingh liuz, ninh mbuo zoux nyei gong. Da'yietv dauh laaix ninh maaih wuov nyungc fiem-fingx gorngv cuotv mingh nziaauc wuov, ninh nyei zinh nyaanh ninh zorqv longc cuotv mingh nziaauc gapv jienv dongh wuov ninh nyei nziaauc doic. Liuz ninh gapv zuqc nyei naaiv deix naaiv bun taux ninh buangh zuqc dongh wuov dauh hungh, dongh wuov benx mienv nyei hungh gunv wuov norm guoqv nyei mienh. Hnangv naaic liuz ninh zuqc naaiv deix nduov mingh zoux waaic nyei sic. Ninh zuqc mingh ndouv zinh fai gaav nyaanh daaih ndouv zinh, ninh zuqc sueih camv nyei. Liuz taux da'nyeic dauh, naaiv da'nyeic dauh hungh nyei dorn, ninh nyei die laaic jiu bun nyei, ninh nyei, hnangv gaax ninh nyei gong se oix zuqc tengx ninh nyei gorx wuov liuc leiz. Liuz hnangv naaic nor ninh oix zuqc mingh mangc, weic zuqc ninh nyei gorx laaic ninh guangc mi'aqv, maiv gunv guoqv. Liuz ninh oix zuqc tengx ninh nyei gorx liuc leiz ninh nyei gorx nyei gong. Hnangv naaic ninh weic zuqc ninh jangx jienv, ninh gorngv, Aav, nziex die aav lamh nzuonx aqv. Liuz ninh oix zuqc gaanv gaanv nyei caux jienv ninh nyei gorx zoux gong. Liuz da'faam dauh, da'faam naaiv dauh naaiv, ninh yaac fih hnangv nyei, ninh duqv ninh nyei die jiu bun nyei gong laaic, ninh yaac guangc, ninh yaac maiv zoux taux. Liuz wuov dauh mienv nyei hungh laaic hiuv duqv naaiv dauh hungh cuotv ninh nyei guoqv liuz, ninh ziouc mbenc za'eix mingh nduov naaiv deix buo dauh hungh dorn. Naaiv deix buo dauh hungh dorn oix zuqc nduov liuz zoux bun naaiv norm deic-bung laaic benx haanz, maiv maaih hnaangx nyanc, buangh zuqc ziex nyungc nyei kouv. Liuz da'yietv dauh yaac fih hnangv nyei, zuqc naaiv dauh mienv nyei hungh nduov mingh. Liuz da'nyeic dauh mienv nyei hungh, mienv nyei mienh wuov, daaih taux, daaih maiv gaengh taux zungv maiv gaengh gorngv duqv haaix nyungc wuov oc. Liuz naaiv dauh, da'nyeic naaiv dauh hungh nyei dorn, ninh gorngv, Cuotv koix yie mingh. Liuz naaiv dauh mienv nyei hungh nyei mienh naaiv yaac maiv maaih qangx mingh taux. Liuz taux aengx borqv jienv mingh liuz da'faam wuov dauh ninh mbuo, ninh yaac fih hnangv nyei zuqc nduov mingh. Mv baac liuz ninh mbuo buatc ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv, ninh mbuo oix mbenc za'eix daaih, mbenc za'eix daaih hnangv haaix nor oix zuqc, ninh mbuo maiv zuqc naaiv dauh mienv nyei hungh gunv aqv wuov. Liuz ninh mbuo ziouc, ninh mbuo gapv zunv doic ninh mbuo caangh laangh. Liuz wuov dauh mienv nyei hungh ninh gorngv, se gorngv oix njoux naaiv norm guoqv nyei baeqc fingx nor, ninh mbuo oix maaih dauh zien-zien hnamv mienh nyei, oix zuqc siev maengc weic naaiv norm guoqv nyei mienh. Liuz da'yietv dauh hungh dorn yaac maiv maaih naaiv deix, hnangv ga'naaiv nyei mục tiêu mouz deic laengz, maiv maaih, ei janx waac gorngv oc, không đáp ứng được mục tiêu mv laaic leiz. Taux da'nyeic dauh, kungx maaih da'nyeic dauh hnangv. Da'yietv dauh gapv da'faam dauh ninh mbuo maiv buangv hnyouv daic weic baeqc fingx. Liuz kungx maaih da'nyeic naaiv dauh hungh dorn hnangv. Liuz naaiv dauh hungh ninh, naaiv dauh hungh dorn ninh aav lamh deix daic aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei i dauh, ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx caux ninh nyei youz, ninh gorngv, ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Hnangv naaic liuz heuc ninh nyei gorx caux ninh nyei youz oix zuqc hnangv haaix nor ziangh weic baeqc fingx, weic zuqc ziangh hoc taux hnangv naaic nor. Liuz yiem naaiv norm gouv gorngv jiex daaih se ndongc naaic hnangv, mv baac yie buatc taux yietc nyungc se gorngv taux dongh wuov naaiv dauh da'nyeic dauh hungh dorn ninh zien-zien nyei buangv hnyouv weic ninh nyei guoqv, dongh ninh nyei die jiu bun nyei gong, ninh oix zuqc gunv, ninh oix zuqc tengx naaiv deix baeqc fingx hnangv naaic nor liuz. Naaiv diuh gouv yie buatc ninh eix leiz gorngv taux bun mbuo hnamv taux Ziouv Yesu se buatc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic weic mbuo, daic weic mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh siev maengc weic mbuo hnangv naaic nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz nyei gouv se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Tov jiu ziangh hoc nzuonx bun Guei Sen fin-saeng. Yie haiz joux waac nor, dongh mbuo gorngv maiv mienh waac gorngv, yie haiz fin-saeng gorngv jiex zei waac, yie haiz jaax gorngv tongv ndapv ga'nyiec naaic fai? Haiz gorngv tongv ndapv ga'nyiec naaic, naaic se mbuo, ninh mv maaih gaux mbuo, ei mbuo nyei cunx ndorqc wuov oc, ninh mv maaih gaux nyungc wuov. Fai se gorngv tongv ndapv ga'nyiec oc, tongv ndapv ga'nyiec. O, mbuo mienh waac gengh zoqc nyei liuz aqv deix nyei oc. Mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex jienv mingh aqv. Liuz zanc tov jiu ziangh hoc bun mbuo douz fin-saeng oc. Nduov wuov maaih ziex daaih fih ndaangc daaih, fin-saeng nduov wuov hnamv daaih dangh mbuo manc-manc doqc nqa'haav oc. Mienh muoz, yie mbuo buatc mbuo nzaangc fiev daaih buatc nzengc aqv. Siou jienv nyei dangh nqa'haav mangc bun aqv. Hnangv naaiv bun ziangh hoc bun douz fin-saeng aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv cuotv dienx taaih, juangc jienv duqv muangx haiz nzung baaux ceng Ziouv jiex daaih maaih mienh fiev jiex naaiv gorngv nzung gengh kuh muangx haic. Mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz biaa buon fai biaa buon sienx fim nyei gouv yiem fu-sux fin-saeng daaih. Nor ziangh hoc tov mbuo aengx longc jienv diqv dien ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, corng hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc orqc. Ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 16 taux 18 yiemc. Ko^lin^to Sou, tov zuiz, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang yiem 16 taux 18 yiemc. Lorz buatc liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv orqc. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Naaiv se Ziouv nyei waac duqv fiev yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 16 taux 18 yiemc. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv dorh Ziouv nyei waac daaih corng hnamv jiex yietc norm hoc-dauh, se gorngv taux yietc hnoi gauh longx deix, fai mbuo gorngv gunv zoux gunv longx jienv faaux yaac duqv, fai mbuo aengx hungh haic nyei gorngv, ih hnoi gauh longx a'hnoi, fai njang hnoi aengx bun gauh longx ih hnoi. A'leiz se mbuo nyei maengc gunv zoux longx jienv faaux, goiv yienc siang jienv faaux, gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Yietc hnoi gauh longx deix. Naaiv se naaiv douc Ging-Sou, Baulo oix fiev daaih orn hnyouv taux yietc zungv Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Gan jienv Ziouv mingh buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv. Maaih deix mbuo nyei sin-seix gunv zoux gunv hei jienv njiec, gunv zoux gunv gox jienv njiec. Mv baac Baulo gorngv, mv oix mbuo nyei hnyouv hnangv naaic, mv oix mbuo nyei sienx fim hnangv naaic. Oix mbuo yietc hnoi yietc hnoi beiv, mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei hnyouv oix zuqc yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, fai yietc hnoi yietc hnoi gunv zoux gunv hiuv Ziouv Tin-Hungh gauh camv, yietc hnoi yietc hnoi gunv nitv Ziouv Tin-Hungh gauh camv, fai yietc hnoi mbuo gunv zoux gunv zuangv Ziouv Yesu Giduc yiem ziex nyungc orqc. Mbuo sienx Ziouv mienh mbuo hiuv duqv gorngv hoqc hiuv fai hoqc lamz gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec. Naaiv se longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux yietc hnoi gauh longx deix, mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh buo ginc. Da'yietv ginc se mbuo oix zuqc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Ziouv nyei waac yiem 16 yiemc. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei njang, fai yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Naaiv se mbuo nyei hnyouv oix zuqc maaih hnangv naaic nor, dongh mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc. Mbuo mouz dauh mienh nyei maengc mbuo cuotv seix daaih, mbuo maaih hlo jienv faaux. Liuz taux ziangh hoc liuz mbuo aengx maaih gox jienv njiec. Mv baac mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnyouv, ninh mv zeiz haih hnangv naaic. Mbuo maaih deix maaih joux waac gorngv haaix nor, maaih deix mbuo mienh gox nyei mv baac mbuo nyei hnyouv lunx. Liuz maaih deix mbuo aengx gorngv mienh lunx nyei mv baac mbuo nyei hnyouv zoih gox. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz fai mbuo nyei sienx fim, fai mbuo maaih caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei mouz deic naaic, ninh mv haih gox njiec. Ninh oix zuqc siang jienv faaux, oix zuqc gunv zoux gunv hiuv Ziouv Tin-Hungh gauh camv. Ziouv nyei waac yiem Naamh Zingh Nzung Sou gorngv oc, da'3 zaang 23 yiemc, ndorm-ndorm zungv siang nyei. Meih za'gengh ziepc zuoqv haic, se Ziouv. Ih hnoi Ziouv ziepc zuoqv bun yie ndongc naaiv, yie nitv ndongc naaiv. Njang hnoi Ziouv Tin-Hungh corc aengx gauh ziepc zuoqv bun yie, yie aengx gauh ziepc zuoqv. Naaiv se gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, gunv zoux gunv longx jienv faaux. Yie yiem Ging-Sou guenx gau bun taux yie caux mbuo oc, yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc gorngv haaix nor, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo nyei siang-maengc mbuo hiuv orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo zipv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx ziangh maengc. Oix zuqc yietc hnoi siang se hnangv nor, mbuo hnangv yietc zungh ndiangx. Mbuo zuangx jienv se gorngv ninh nangh nor, ninh hnangv nor maaih maengc nor, ninh oix zuqc nqoi cunx orqc, oix zuqc cuotv biangh, oix zuqc ziangh biouv. Ziouv oix dorh mbuo nyei maengc daaih oix zuqc hnangv naaic yietc hnoi yietc hnoi nyei siang, yietc hnoi nyei yietc hnoi ziangh bun Ziouv Tin-Hungh, gunv zoux gunv longx jienv faaux. Se gorngv mbuo zoux yietc liangx-ndeic, mbuo zuangx jienv yietc zungh mbiauh, ga'maeqc, fai mbuo zuangx nyei haac-ziu, ga'fei ziex nyungc la'haaix, haaix zanc yaac buatc nyinh nyinv hnangv wuov. Ninh mv siang jienv faaux. A'hnoi daaih buatc hnangv naaic, ih hnoi mbuo mingh daaih buatc hnangv naaic, njang hnoi mingh daaih buatc hnangv naaic. Mbuo hnangv nor zoux ndeic-ziouv nyei mienh, mbuo mv zuqc oix zorqv goix guangc, witv guangc mingh mv zeiz. Hnangv naaic mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo mv zeiz yietc hnoi beiv hnangv yietc hnoi nyei siang, ih hnoi mv zeiz gauh longx a'hnoi nor, mbuo gan jienv Ziouv mingh naaic baengh baengh nyei gunv zoux gunv ndortv jienv njiec, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix zuqc bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz gunv zoux gunv siang nyei orqc, yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, weic bun mbuo nyei maengc gunv zoux gunv longx jienv faaux. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corng hnamv yiem naaiv se yiem 17 wuov yiemc. Mbuo oix zuqc bun mbuo hnoi-hnoi haih hingh jiex faix-fiuv nyei sic. Mbuo nyei maengc oix zuqc bun mbuo hnoi-hnoi fai yietc hnoi yietc hnoi oix zuqc hingh jiex faix-fiuv nyei sic. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. A'hnoi, diqv dien zuiz hnangv mbuo caqv-bouc mbuo baamz mingh. Mbuo oix zuqc bun ih hnoi dongh naaiv kang zuiz mbuo oix zuqc hingh. Liuz bun njang hnoi mbuo aengx buangh zuqc yietc kang seix hnyouv nyei sic gauh hlo nor, mbuo oix zuqc aengx hingh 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 jienv mingh. Naaiv se mbuo nyei maengc gunv zoux gunv longx jienv faaux, yietc hnoi longx deix se hnangv naaic. Oix zuqc ciangx longx jienv faaux mbuo nyei maengc se hnangv naaic, gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Hipv^lu Sou orqc, da'5 zaang, yiem 12 yiemc gorngv jienv mingh. Ziouv waac gorngv, meih mbuo horpc zuqc zoux fin-saeng aqv. Mv baac ih zanc meih mbuo corc aengx hoqc jiez gorn nyei da'yietv kang doz. Meih mbuo horpc zuqc nyanc hnangv-ngaengc aqv. Mv baac ih zanc meih mbuo corc zuqc hopv nyorx. Mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei jauv mbuo mv haih zorqv hnyangx-jeiv daaih mbuo ndorqc mbuo nyei sienx fim. Mv baac yie sienx gorngv mbuo sienx Ziouv daaih lauh nor mbuo gauh zieqv duqv, gauh horpc zuqc hoqc hiuv mbuo nyei maengc gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv gauh camv, zeiz nyei fai? Mbuo mv aengx zuqc zorqv dongh wuov faix-fiuv aiv faix nyei seix hnyouv nyei sic aengx daaih haih baeng laanh duqv mbuo. Oix zuqc yietc hnoi longx jienv faaux. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv hnangv, meih mbuo mbuox zuqc meih mbuo hlo faaux benx domh mienh aqv. Meih mbuo horpc zuqc zoux meih mbuo nyei sienx fim aac, meih mbuo nyei sienx fim, meih mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaic, meih mbuo zoux duqv fin-saeng aqv. Mv zeiz gorngv zoux fu'jueiv njaaux da'yietv kang doz, beiv taux nyanc hopv gorngv meih mbuo nyanc duqv hnaangx ngaengc aqv. Mv zeiz aengx zorqv daaih haaix zanc se hopv nyorx, hopv nyorx se fu'jueiv zeiz nyei fai? Mbuo aengx faix haic. Mbuo mv haih hlo faaux. Mbuo nyei maengc naaic mv hlo jienv faaux hnangv gorngv doix yietc hnoi ninh mv zeiz gauh longx deix, mv zeiz yietc hnoi gauh hlo deix. Ziouv mv oix mbuo hnangv naaic. Mbuo zoux die maa nyei mienh, se gorngv mbuo yungz duqv fu'jueiv dorh yietc hnyangx jiex hnyangx, mbuo oix hnangv nor jiez gorn hopv nyorx bun ninh haih mbienv sin. Jiez gorn ninh jaang naaiv gengh mau gauh orqc, mbuo oix zuqc bouh jienv. Gunv zoux jaang ngaengc, ngaengc liuz ninh hnangv nor haih mbienv sin, mbienv sin oix zuqc haih zueiz. Zueiz liuz maaih maanc ninh haih nyorng, nyorng liuz maaih maanc ninh haih yangh jauv. Ih hnoi gunv zoux haih gorngv waac. Hlo daaih mbuo oix bun ninh gunv zoux gunv hlo daaih haih tengx duqv diex maac mv zeiz? Se gorngv muoz-dorc haaix zanc haaix zanc yaac hnangv wuov, mv haih mbienv sin, mv haih nyorng, mv haih zueiz nor, mbuo hnangv nor, mbuo zoux die maa nyei mienh mbuo nzauh nyei zeiz nyei fai? Mbuo mienh maaih joux waac gorngv heuc butv gaam aac, zinh ndaangc hnoi. Yie hnamv jienv mbuo mouz dauh nyei sienx fim, mbuo nyei maengc mbuo gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh, mbuo mv maaih dauh zuqc butv gaam. Mbuo dauh dauh haih henv nyei, haih hnangv yietc dauh fu'jueiv bouh tong nor, yungz cuotv daaih manc-manc hlo jienv faaux, manc-manc hlo jienv faaux, longx jienv faaux, yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi longx deix, beiv taux mbuo sienx nyei jauv oc, yietc hnoi gauh longx deix fai ih hnoi gauh longx a'hnoi. Sienx gorngv njang hnoi aengx gauh longx ih hnoi. Hnangv naaic nor bun mbuo mangc mbuo nyei maengc naaic ziangx longx jienv faaux. Naaiv se da'nyeic ginc oix zuqc hingh jiex faix-fiuv nyei sic. Liuz da'faam ginc mbuo juangc jienv corng hnamv yiem naaiv se gorngv naaiv nor, hnoi-hnoi lorz yietc liuz yiem nyei buonc. Hlo nyei maengc, yietc hnoi longx deix, se oix zuqc lorz dongh yietc liuz yiem nyei buonc. Ziouv nyei waac yiem 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem, mangc duqv buatc nyei haih jiex nzengc. Ih jaax hnoi maaih camv mienh hnyouv ngaengc, yie sienx Tin-Hungh, yie mv buatc Tin-Hungh, yie maiv oix sienx. Haiz gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, yie haiz huin naaiv huin wuov mv buatc Ziouv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Haiz gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, yie ngorngx jienv ngaaic lungh mv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv ndortv njiec, yie mv sienx. Yie oix lorz mangc duqv buatc nyei zinh nyaanh, mengh dauh mengh hoc, ziex nyungc dongh orqv sin longc mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Naaiv se haih jiex nzengc ei ih muonz Ziouv nyei waac gorngv. Mv baac mangc mv buatc nyei se yietc liuz yiem. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'1 yiemc mengh mengh nyei gorngv taux sienx fim nyei jauv oc. Sienx se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc, mbuo juangc jienv muangx joux waac, maiv buatc nyei za'gengh maaih. Mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ih norm ziangh yie mangc mv buatc dongh wuov yietc zungv mienh muoz yiem Meiv Guoqv. Mv baac yie sienx dingc gorngv maaih mienh muoz Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv. Yie mangc mv buatc mienh muoz yiem Taiv Guoqv. Mv baac yie sienx dingc gorngv maaih Iu-Mienh nyei mienh muoz yiem Taiv Guoqv. Naaiv se sienx fim. Mbuo buatc njang orqc, mv baac mbuo zorqv duqv nyei fai? Zorqv mv duqv. Mbuo buatc nyei mbuo zorqv mv duqv, mv baac mbuo sienx gorngv maaih. Maaih yietc dauh hnyouv ngaengc, ninh maiv oix sienx gorngv, ninh sienx gorngv maaih, mangc duqv buatc ninh cingx sienx nyungc aqv. Laaic wuov dauh gorngv, hnangv naaic meih hnamv meih nyei maa nyei fai? Ninh gorngv, cuotv liuz nyei maa nor yie, norm lungh ndiev nor yie hnamv nyei maa gauh camv jiex weic zuqc nyei maa yungz yie dorh yie hlo daaih. Hnangv naaic wuov dauh gorngv, naaic maaih zien nyei fai? Ninh gorngv zien. Hnangv naaic meih mangc duqv buatc nyei fai? Ninh gorngv mangc mv buatc. Hnangv naaic jang meih gorngv mangc duqv buatc meih cingx sienx, mangc mv buatc meih sienx, hnangv naaic yie mv sienx gorngv meih hnamv meih nyei maa. Se gorngv meih hnamv meih nyei maa, meih oix zuqc zorqv dongh meih nyei hnamv daaih cuotv daaih bun yie mangc gaax meih nziang duqv maaih ziex jaan ziex lungz. Maeng fai siqv, norm dorngx ninh suei. Maaih camv nyungc mbuo sienx gorngv maaih zien, mv baac mbuo mangc maiv buatc. Mbuo longc hnyouv nyei m'zing, sienx Ziouv daaih maaih longc sienx fim nyei m'zing, mbuo cingx daaih haih mangc duqv buatc. Weic naaiv mangc duqv buatc nyei haih jiex nzengc, mangc mv buatc nyei cingx daaih yietc liuz yiem. Naaiv se gorngv taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, mbuo oix zuqc hlo daaih gunv zoux gunv longx jienv faaux. Jiez gorn mbuo lorz naaiv baamh gen, sienx Ziouv daaih jiez gorn mbuo lorz baengh orn, lorz Tin-Hungh nyei fuqv. Ih zanc mbuo gan jienv Ziouv mingh hlo faaux daaih, mbuo oix lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc, oix lorz qangx daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix lorz dongh ginv yietc liuz yiem nyei fai ceix yietc liuz yiem. Hnangv yiem Matv^taai Sou gorngv, oix zuqc dapv dongh maiv haih zitc nyei zingh nyeic, siou maiv haih zitc nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Janx-zaqc maiv haih nimc, nziouv maiv haih bieqc daaih ngaatc nyanc. Ziex nyungc lorz haaix, mbuo nyei maengc gunv zoux gunv hlo jienv faaux fai yietc hnoi gauh longx deix se lorz dongh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, yietc liuz maiv haih jiex, dongh mbuo mangc maiv buatc nyei, mv baac mbuo sienx gorngv maaih nyei. Naaiv se mbuo nyei maengc gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, gunv zoux gunv longx jienv faaux. Naaiv se gorngv taux ih muonz mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se hnangv naaiv. Yietc hnoi gauh longx deix. Da'yietv ginc se oix zuqc yietc hnoi beiv hnangv yietc hnoi nyei siang. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim oix zuqc hnangv naaic. Maiv gunv mbuo nyei sin-seix hei jienv njiec, mbuo nyei hnyouv oix zuqc lunx, oix zuqc siang, oix zuqc longx faaux, oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic ginc se mbuo oix zuqc hnoi-hnoi hingh jiex faix-fiuv nyei seix hnyouv sic. Mv dungx bun dongh wuov faix-fiuv nyei seix hnyouv sic, weic zuqc mbuo haih hingh hlo daaih. Mbuo gunv zoux gunv hlo jienv faaux. Mbuo hingh jiex mv kang, njang hnoi Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo aengx hingh jiex da'nyeic kang gauh hlo. Gunv zoux gunv hlo faaux bun mbuo sinx mbuo nyei sienx fim longx yiem Ziouv, souv wuonv yiem Ziouv. Da'faam ginc se mbuo hnoi-hnoi lorz yietc liuz yiem nyei buonc. Mbuo mv zeiz fu'jueiv aqv. Mbuo mv zeiz fu'jueiv aqv. Lorz naaiv baamh gen hnangv, mv baac oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic tin-dorngh yietc liuz yiem nyei buonc. Naaiv se ih muonz Ziouv nyei waac hnangv naaiv nor kuinx taux yie. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnamv jienv yaac maaih lingc maaih qaqv maaih mueix fih hnangv nyei orn taux yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv taux mbuo yietc zungv oc. Aamen. Duqv zorqv Ziouv nyei waac daaih orn taux yie sienx gorngv mv daan kungx orn taux yie ganh nyei hnyouv hnangv, mv baac yaac orn taux mbuo yietc zungv muangx nyei mienh oc. Fin-saeng aac, ih zanc nor bun deix qangx dongh wuov mbuo i buo dauh oc, mbuo duqv Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, liuz tov mbuo gorngv deix oc. Ih zanc nor tov bun wuov fin-saeng Kaeqv ndaangc oc. Laengz zingh wuonh doz fin-saeng dorh yiemc Ging-Sou daaih lorqc, mv baac se camv nyei nor se buatc gorngv taux gorngv dongh mangc mv buatc Ziouv, maiv sienx Ziouv nor, gorngv taux naaic, daaih Ziouv mv maaih, ninh sienx mangc duqv buatc nyei hnangv, mangc mv buatc nyei nor mv sienx. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, ninh benx yietc dauh wuov ndie-sai lorqc, benx fin-saeng caux jienv. Ninh gorngv yiem naaiv baamh gen dongh mbuo mangc buatc nyei caux mangc mv buatc nyei naaic haaix nyungc gauh camv? Naaic gaax mienh haaix nyungc gauh camv? Wuov mienh maaih deix gorngv dau gorngv wuov, mangc buatc nyei gauh camv, dongh mangc mv buatc nyei naaic mv hiuv nor. Mv baac ninh mbuo hiuv nyei mienh gorngv dongh mbuo mangc mv buatc nyei gauh camv jiex mbuo mangc duqv buatc nyei yiem naaiv baamh gen nyei jauv naaic. Mv zeiz gorngv mbuo mangc buatc nor mbuo maaih hnangv, mangc mv buatc mv maaih, mv zeiz. Mangc mv buatc nyei zungv maaih gauh camv jiex mbuo mangc mv buatc nyei. Yaac fin-saeng gorngv naaic ziqc jangx gorngv taux naaiv wuov, maaih dauh fin-saeng, maaih dauh horqc saeng ninh naaic ninh fin-saeng, ninh fin-saeng mv baac gorngv, mangc mv buatc nyei se mv maaih, maaih nyei zuqc mangc duqv buatc. Dauh horqc saeng naaic gaax, fin-saeng, meih mangc duqv buatc meih nyei m'nqorngv-famv nyei fai? Ninh gorngv, yie mangc mv buatc nyei m'nqorngv-famv. Orv, meih mv maaih m'nqorngv-famv nor. Ninh gorngv, mv maaih m'nqorngv-famv, mangc mv buatc. Ninh gorngv haiz kuh jatv nyei oc. Zeiz nyei wuov, se gorngv Ziouv naaic mbuo mangc duqv buatc naaic mv zuqc sienx. Mbuo mangc buatc nyei naaic mbuo maiv sienx. Mbuo sienx Ziouv se weic mbuo mangc maiv buatc mbuo oix zuqc sienx Ziouv. Mbuo oix zuqc sienx gorngv maaih nyei. Ziouv Yesu gorngv maaih sienx fim se mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo mangc mv buatc mbuo sienx. Naaiv se benx ndau wuov yietc nyungc dongh ndau wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yaac njaaux mbuo, mbuo oix zuqc sienx Ziouv weic zuqc mbuo mangc mv buatc, mv zeiz gorngv Ziouv maiv maaih. Ziouv maaih nyei oc. Se gorngv maiv maaih Ziouv nor za'gengh, naaiv norm baamh gen gorngv taux maiv maaih Ziouv nor gengh aqc duqv gauh sienx taux maaih Ziouv nyei. Gengh aqc duqv sienx maaih ziex nyungc ninh gengh haiz, mv zeiz gorngv maiv maaih Ziouv nor, maiv duqv ninh haaix nor haih daaih, ninh haaix nor haih cuotv la'haaix nor, za'gengh aqc duqv sienx, aqc duqv mv haih mengh baeqc. Mbuo sienx gorngv maaih Ziouv, Mbuo gauh haiz gorngv gauh njien-youh hnyouv, gauh bungx duqv hnyouv, gauh sienx duqv longx. Se laengz zingh oc. Mv maaih ziex maiv hiuv diuh ziex wuonh deix fin-saeng gorngv haiz longx haic lorqc, duqv orn hnyouv, orn hnyouv caux yie. Laengz zingh fin-saeng oc. Tov juix ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh mbuo doqc fin-saeng ih muonz dorh zuiz nyei waac jiex daaih, za'gengh haiz orn duqv hnyouv camv haic. Maaih yietc joux nor, yie buatc mbuo doqc fin-saeng nyei hoc-dauh gorngv, yietc hnoi gauh longx deix, haiz tengx duqv yie ganh camv haic nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maaih deix mbuo yiem naaiv seix zaangc hnangv, mbuo gunv hnamv taux mbuo gorngv yietc hnoi mbuo aengx doix mbuo zoux nyei gong laaix yietc hnoi mbuo aengx zoux longx deix, fai mbuo oix nyei jauv fai mauv nyei jauv mbuo yietc hnoi mbuo aengx mauv camv deix. Hnangv nor yietc hnoi gauh longx deix. Yie hnamv taux yie ganh nyei maengc nor, se gorngv yietc hnoi mbuo hiuv Ziouv aengx gauh longx deix nor, za'gengh haiz maaih baengh orn haic aqv. Weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc daaih mbuo lorz taux Ziouv. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi hnangv wuov nor, sienx dingc gorngv Ziouv yaac za'gengh mun hnyouv nyei nyungc wuov. Sienx dingc gorngv se gorngv mbuo hnoi-hnoi hiuv Ziouv ndongc wuov hnangv, mbuo kungx hiuv Ziouv dongh njoux mbuo wuov dauh mv baac mbuo maiv lorz kaux, kaux hnangv haaix nor, kaux Ziouv nor, mbuo yaac maiv haih hlo wuov. Hnangv laengz zingh mbuo doqc fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih orn duqv hnyouv longx haic lorqc. Wuov haiz fin-saeng gorngv joux waac daaih jangx taux mbuo mienh nyei mouz deic naaic dauh dauh hnangv naaic nor, hnamv jienv yietc hnoi longx deix, yietc hnoi longx deix, yietc hnoi zoux longx deix. Mbuo nyei mouz deic mingh bun ndorm, mv baac mbuo zoux nyei jauv nor, yietc hnoi zoux waaic deix, yietc hnoi zoux waaic deix. Dauh dauh nyei hnyouv daaih, dauh dauh, yie oix zoux ga'yaauc deix, ga'yaauc deix, ga'yaauc deix. Mv baac mbuo zoux nyei jauv naaic, yietc hnoi zoux ga'waaic deix, yietc hnoi zoux ga'waaic deix. Fin-saeng aac, naaic benx Aa^ndam nyei fun naaiv. Gorngv jatv deix, gorngv jatv deix, mv baac nziex zien nyei mv baac. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng Kaeqv caux jienv fu-sux fin-saeng oc. Yaac laengz zingh Ziouv nyei bou oc, mbuo doqc fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac daaih orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh fin-saeng oc. Yie ganh nor, yiem ih muonz nor yie haiz fin-saeng dorh mv douc Ging-Sou daaih nor orn duqv yie nyei hnyouv. Gorngv taux sienx fim nyei jauv, yie se gorngv yie ganh zaah mangc yie ganh sienx fim nor, yie buatc yie ganh mv baac diuv camv nyei. Hnangv doix zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc nor mbuo kungx hiuv Ziouv hnangv, mv sienx Ziouv oc, mv sienx Ziouv. Daaih maa heuc mingh zoux leiz-baaix nor fai mingh buoqc zaangc nor mbuo baac ganh jienv mingh nyei. Mbuo mingh taux naaic mbuo oix muangx yaac muangx, mv muangx nor mbuo nzunc baav mbuo bueix njormh nyei. Nzunc baav mbuo bueix njormh nyei. Mv baac yietv hlo daaih fai mbuo ganh zien-zien nyei mbuo zipv Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz nor, mbuo ganh lorz taux Ziouv nor buatc mbuo ganh mv baac tiuv yienc nyei. Mv baac yie hnamv jienv gorngv mbuo mouz dauh Giduc mienh oc, mbuo zuqc yietc hnoi, yietc hnoi gauh longx deix. Mv baac mbuo mienh, mbuo baamh mienh naaiv benx zuiz-mienh aac. Yietc hnoi mbuo oix nyei naaic mv fih hnangv mbuo zoux nyei oc. Mbuo oix naaic, yiem hnyouv naaic oix naaic hungh haic nyei, gorngv naaic hungh haic nyei oc. Mv baac dongh mbuo zoux nyei jauv naaic, zoux nyei jauv naaic aqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo oix zuqc zoux, se gorngv mbuo hnangv haaix nor haih hiuv Ziouv oc, yie hnamv daaih mbuo oix maaih sienx fim yietc hnoi hlo deix nor se mbuo zuqc doqc Ziouv nyei Ging-Sou waac, liuz corng Ziouv nyei Ging-Sou waac, liuz daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, njaaux mbuo. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo mv zoux naaiv deix jauv nor, mbuo sienx Ziouv daaih maiv gunv ziex hnyangx yaac baac, mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv muangx, mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih corng, daaih longc nor, yie hnamv daaih mbuo nyei sienx fim mv haih hlo. Yie buatc ih zanc mv zeiz kungx yie mbuo naaiv lorqc, mv baac sienx gorngv ganh norm dorngx yaac maaih nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Ziouv daaih lauh nor, ninh mbuo gorngv mv buatc Ziouv daaih nor laaic duqv gorngv mv maaih Ziouv aac. Lauh haic aqv. Ging-Sou gorngv Ziouv siepv zuiz nyei hnoi taux fatv fai aqv, Ziouv aav lamh daaih aqv nyungc wuov. Mv baac sienx daaih ziepc baav hnyangx, nyic ziepc lengh hnyangx zungv mv buatc. Ninh mbuo laaic, laaic aqv, jiez gorn laaic liuz, maaih deix bungx ndortv sienx fim. Naaiv za'gengh haiz gorngv fiqv haic nyei. Mbuo sienx Ziouv naaic mv zeiz gorngv mbuo zipv Ziouv liuz nor duqv njoux mi'aqv, liuz aqv mv zuqc sienx aqv, liuz sueih bitc oix zoux haaix nyungc nor zoux aqv, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Ziouv oix zuqc sienx taux daauh taux mueiz, sienx taux mbuo mingh caux Ziouv yiem, eix leiz se sienx taux daic, mbuo cingx duqv njoux. Liuz maaih mienh bieqc hnyouv dorngc, ninh mbuo gorngv, O, sienx Ziouv naaic hnangv wuov ngongh biei, eix leiz naaic sienx Ziouv naaic camv haic. Mv baac duqv njoux naaic hnangv ngongh jorng hnangv, ih ziex dauh duqv njoux hnangv. Hnangv naaic nor mbuo nziex benx wuov ngongh biei nor, benx ngongh biei nor hnangv naaic nziex mv duqv njoux. Ih zanc naaiv mbuo mienh aah, maaih camv nyei lorqc. Maaih deix naaic zien-zien nor benx gorngv gan Ziouv fai aqv, maaih deix nor sienx Ziouv daaih zoux leiz fai sienx Ziouv daaih biaux mienv hnangv. Mv zeiz zien-zien sienx Ziouv weic oix duqv njoux aqv. Hnangv naaic ih zanc nor maaih mienh aah, weic zuqc bieqc hnyouv dorngc. Liuz aqv, Ging-Sou nor yaac mv haih, nzunc baav maaih deix yaac mv haih doqc, fai maaih deix yaac zungv oix muangx. Liuz hnangv naaic nor bieqc hnyouv dorngc liuz nor daaih zoux dorngc mi'aqv. Laaic duqv gorngv benx ngongh biei nor, mv zeiz ngongh jorng nor, hnangv naaic nor sueih binc aqv. Oix zoux hnangv haaix nor se zoux aqv. Hnangv naaic oc. Yie ganh nor se haiz duqv Ging-Sou nyei waac orn hnyouv gorngv, horpc zuqc yietc hnoi yietc hnoi nyanc jienv hnangv ngaengc mingh nor. Mv baac mbuo nor daaih corc, yie ganh nor mv baac nyanc, corc nyanc hnangv doix nyanc hnaangx mv baac oix zuqc doh jienv laaih torng nor, fai doh jienv torng, fai doh jienv wuom, mv zeiz nor hnaangx ngaengc aqv. Hnangv naaic oc. Liuz yie hnamv jienv gorngv, yie mv baac oix yietc hnoi yietc hnoi hiuv jienv Ziouv mingh, yietc hnoi yietc hnoi sienx fim gauh hlo deix, se tov Ziouv tengx jienv lorqc. Hnangv naaic nor, fin-saeng aac, liuz zanc mbuo lorz deix qangx mbuo doqc wuov mienh muoz-doic nyei fienx oc. Ok, duqv nyei, maaih camv laanh fiev daaih camv nyei. Mbuo mangc jienv ga'ndiev faaux maaih deix loz siang-fiev nyei gu'nguaaic fiev ndaangc deix naaiv, mbuo mangc nqa'haav, mangc jienv faaux oc. Dauh naaiv wuov, naaiv da'liuz laatv, Guei Sen saeng doqc maah. Duqv nyei oc. Laengz zingh oc, da'liuz laatv ninh gorngv, Aamen, laengz zingh fin-saeng camv haic. Muoz-doz fin-saeng taan kuv fienx gengh longx haic oc. Laengz zingh oc, da'liuz laatv aac. O, mv dauh naaiv se wuov benx miuc muoz-doic oc. Ninh gorngv, laengz zingh duqv hoqc Ging-Sou fai duqv gapv fin-saeng mbuo oc. Naaiv ninh benx wuov Janx-Miuh mienh muoz mv baac ninh haih fiev mbuo Iu-Mienh nzaangc, haih gorngv mbuo Iu-Mienh nzaangc liuz aengx zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh nor. Nyouz njongc oc. Ok. O, dauh ninh nyei mbuox heuc zoux Jouh Waangc oc. Ninh gorngv, fin-saeng gorngv duqv longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. Aamen. Laengz zingh oc. O, doic yienx ninh gorngv, kov waac orn duqv yie nyei hnyouv camv oc. Hnangv daaih ninh gorngv kuv waac lorqc, kuv waac orn duqv ninh nyei hnyouv camv. Laengz zingh oc, doic yienx aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dauh dorc Lai oc, dorc Lai ninh gorngv, laengz zingh wuon-doz fin-saeng nyei, laengz zingh wuon-doz fin-saeng nyei Ging-Sou waac gengh longx haic nor. Laengz zingh oc, dorc Lai aac. Dauh nor, ninh mbuo heuc, ih ganh doqc dauh nor, dauh meih doqc yie, yie haih guon loh, ga'nziex. Dauh nor ninh mbuo heuc ndau wuov ดาวดี มหาชัยทรัพย์ nor, benx Janx-Taiv mbuox. Ninh gorngv zeiz nyei oc nor, ninh gorngv dongh wuov, dongh mbuo mangc maiv buatc nyei, za'gengh gauh camv dongh mbuo mangc buatc nyei. Za'gengh naaiv fin-saeng gorngv nor, za'gengh zeiz mbuo mangc maiv buatc nyei naaiv norm baamh gen aah, za'gengh camv gorngv haih camv ziangx. Mv gorngv haaix nyungc camv gorngv taux nziaaux hnangv, zungv daaih zungv ziangx mi'aqv. Camv gorngv mangc buatc camv haic, za'gengh camv haic. O, naaiv wuov Jiem-Fin Li oc, ninh gorngv, laengz zingh camv oc, gorngv duqv longx haic nyei. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. Yie yaac laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc. oc, laengz zingh naaiv mv dauh baeqv oc. Ih baac ninh fiev daaih heuc mbuo tengx daux gaux weic ninh nyei dauh maanc taux. Dauh naaiv waac Morx Ma'natv oc, benx ndie-sai. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv zipv qaqv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. O, laengz zingh. Ninh benx dorc fai mbuo benx? Ninh benx ndau wuov ziex dauh, ninh benx ndau wuov jangx dauh, ninh benx ndie-sai. Ninh benx baeqv. Laengz zingh baeqv camv. Naaiv dauh Yienx. O, ninh gorngv, baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng yaac laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh camv oc. Tov Zaangc Diex nyei njang-laangc njiec taux mbuo nyei maengc. O, laengz zingh, laengz zingh dorc Yienx camv. Hnamv daaih baengh orn ndorm naaiv se yiem Meiv Guoqv tov njang daaih. Liuz dauh wuov Naa^ndin oc, ninh gorngv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Giduc nyei bou, taan nyei doz longx haic. Tov tipv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. O, laengz zingh. Zingh. O, laengz zingh dauh ninh Zeux Faix oc, ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh camv haic oc. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Dauh naaiv dongh wuov Jiem Fin Li Gorx oc, ninh heuc tengx ninh daux gaux weic ninh mv maaih njien-youh hnyouv oc, ninh haiz mv maaih baengh orn, jangx mbuo doqc ninh waac mi'aqv. Dangh mangc gaax tov fu-sux fin-saeng tengx daux gaux maah. Jiem Fin Li Gorx oc. Mv dauh dongh jangx wuov, ninh nyei mbuox heuc zoux Jouh Waangc wuov, ninh gorngv, tov yietc zungv fin-saeng daux gaux bun ninh nyei gux ih zanc yiem jienv wuov ndie-sai biauv duqv 5 hnoi mi'aqv. Mv baac mv gaengh longx, se ninh nyei gux butv wuov maaih maengx sin oc, maaih maengx sin buoz caux zaux, ninh mv haih dongz wuov. Mbai mi'aqv, ninh gorngv mbai, yietc tov yietc zungv fin-saeng daux gaux bun ninh gux nor. Naaiv benx ndau wuov nziaamv zaeqv nqorngv-famv, ndau wuov nqorngv-famv ninh nziaamv zaeqv zuqc orqc, ninh haih mingh tengx. Daux gaux weic, o, daux gaux weic. Naaiv se mbuo gorqv-nzuh orqc, ninh nyei mienh mbuox heuc zoux Yangh Wuonh Haengh nor, ninh gorngv, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo mouz laanh maaih kuv fienx haih dorh duqv mienh lunx gan longx Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv gorqv-nzuh orqc. Mv dauh ninh nyei Zeux Qieqv Giem nor, ninh gorngv, a'hneiv duqv buangh ziex dauh fin-saeng oc. Fih hnangv nyei oc, a'hneiv duqv buangh. Ndau wuov fu-sux fin-saeng, mv dauh naaiv ninh mbuox heuc ndau wuov Janx-mbuox, mv baac mbenc mienh ninh heuc Somx Six nor. Hnangv daaih duqv jangx benx baac fiev jienv Somx Six maah. Duqv ninh mienh mbuox heuc benx Somx Six วรการพัฒน์ naaic. Ninh gorngv heuc daux gaux weic oc. Hnangv ninh gorngv daux gaux weic ninh buonv-sin, ninh buonv-sin nyei jauv, dongh ninh maiv laangc longx, mv baac maaih deix baengc la'haaix, ninh gorngv daux gaux weic buonv-sin nyei jauv nor. Ninh dauh, ninh mbuox zoux liouh orqc, ninh gorngv, Ziouv nyei nzung kuh muangx haic oc, fin-saeng. Hnamv daaih dorh jangx fin-saeng bungx nzung wuov orqc, laengz zingh oc. Daaih heuc mbuo tengx mbuo daux gaux, jangx ninh fiev mi'aqv, mv baac fiev daaih daux gaux, fin-saeng mangc gaax. Ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie hiuv duqv benx, o, hnamv daaih ninh oix bieqc hnyouv Ging-Sou njaaux jiu-baang wuov yaac maaih i nyungc mienh, maaih Iu-Mienh caux wuov Janx-Miuh orqc. O, ninh gorngv yiem ninh mbuo jiu-baang naaic maaih mbuo mienh caux jienv orqc. Hnangv naaic ninh oix tov Ziouv bun ninh bieqc hnyouv taux mbuo Ging-Sou benx mbuo Iu-Mienh orqc, bun ninh haih njaaux nor. O, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov daaih Janx-Miuh mienh muoz. Mv dauh naaiv duqv ninh mbuo hnyouv bei weic zuqc ninh nyei naaiv YouTube nyei mbuox orqc. Naaiv mbuo mv haih doqc, mv baac ninh benx mienh, ninh mangc YouTube bung oc. Ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng zunh doz gengh longc haic yiem, o, France nyei mienh oc. Naaiv yiem France, yiem Faac Guoqv orqc. Yiem Faalaang Guoqv. Faalaang Guoqv. Laengz zingh oc, laengz zingh hiuv duqv gorngv naaic yiem norm guoqv mv baac maaih mbuo mienh nyei orqc. Maaih nyei, maaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv dauh naaiv ninh gorngv hiuv beiv fa'fiev daaih ndangv nyei. Ndangv Sam naaic ninh gorngv mangc jienv nyei nyungc wuov. Mangc jienv nyungc wuov. Mbuo naaiv, hnangv naaic nor tov mbuo fu-sux fin-saeng oc, daux gaux weic mv deix mienh muoz-doic, liuz yaac daux gaux weic ih zanc mienh lunx mienh oc, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, nzengc camv nor ih zanc mienh lunx mienh nor weic zuqc deic-bung ziex nyungc tiuv yienc liuz, ih zanc mbuo mienh naaiv daaih oix zunc baamh gen nyei jauv gauh camv oc. Tov naaic jang dongh wuov, wuov dauh gorx fai ninh nyei gox butv mbai yietc maengx sin wuov dauh, ninh nyei mbuox heuc nyungc haic, heuc nyungc Jouh Wangc fai haic? Jouh Wangc oc. Mv baac hnangv duqv ninh nyei gox nyei mbuox heuc nyungc mv buatc ninh bungx daaih oc. Daaih maaih dauh, i dauh. Ov, naaiv ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc zoux Duonx. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic oc. Lengc jeiv nyei duqv muangx wuonh doz fin-saeng dorh Ziouv nyei, hnangv daaih dorh Ziouv nyei waac. Ninh gorngv, Dauh dauh gengh gauh laengz zingh camv. Dauh naaiv hnamv daaih yiem Meiv Guoqv mienh muoz oc, ninh gorngv heuc tengx daux gaux weic ninh nyei joux waac yie mv mangc mengh mv nangc haaix jangx, haaix norm dorngx beiv lorqc, ninh gorngv maaih chest nor ninh mun, chest mun, norm waac za'gengh cuotv zuiz, heuc deix hiuv ga'naaiv mv bei. Chest naaic yie mv nangc buatc norm nzaangc. Ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh weic zuqc norm dorngx mun nor, duqv norm dorngx mun bei. Deix yie se mangc gaax. Tov mv dauh ninh mbuox naaiv heuc wuov Jenny oc, Jenny Sai nor, mbuo duqv Sai hiuv lorqc. Naaiv ninh gorngv ninh nyei la'kuotv mun nor, fin-saeng. O, ninh la'kuotv mun oc. La'kuotv mun. Ninh la'kuotv mun oc. Ok, hnangv nor fu-sux fin-saeng daux gaux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo duqv maaih longx nyei qangx cuotv naaiv mienh lunx dienx taaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv caux yie mbuo yiem, dorh jienv bun yie mbuo jiez gorn taux ih norm zuqc naaiv duqv zipv Ziouv nyei en. Ziouv aengx dorh jienv yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv caux jienv yie mbuo mangc jienv taux ih norm zuqc naaiv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv duqv Ziouv nyei bou wuonh doz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux taux bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yietc hnoi gauh longx deix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv hnamv yie mbuo. Ziouv oix yie mbuo yietc hnoi yie mbuo aengx gauh hiuv Ziouv camv jienv mingh. Ziouv meih yaac oix yie mbuo yietc hnoi mengh baeqc Ziouv nyei waac longx jienv mingh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv, bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo sienx jienv Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gan jienv Ziouv, yie mbuo sienx fim, yie mbuo yietc hnoi oix zuqc hlo jienv faaux. Yie mbuo zoux nyei sic yie mbuo oix biux mengh cuotv daaih yie mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv. Maiv gunv yie mbuo gorngv nyei waac caux yie mbuo zoux nyei sic cuotv daaih yie mbuo oix zuqc biux mengh yie mbuo sienx nyei za'gengh maaih, Ziouv aac. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo dauh dauh, maiv gunv yie mbuo benx mienh lunx mienh fai yie mbuo cuotv guoqv zaangc mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv, maiv gunv yie mbuo yiem jienv nyei dorngx maaih mienh sienx Ziouv fai maiv maaih, yie mbuo yiem jienv wuov norm dorngx yie mbuo oix zuqc ziux jaang cuotv daaih bun mienh zieqv duqv yie mbuo se benx sienx Ziouv nyei mienh. Yie mbuo yiem seix zaangc, yie mbuo nyei sienx fim oix zuqc hlo jienv faaux. Yie mbuo zoux nyei sic oix zuqc biux mengh cuotv daaih. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx jienv yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh. Yie mbuo haih zaangv duqv wuonv yie mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv. Maiv gunv yiem ga'nyiec maaih ziex nyungc nyei nauc nyitc, zoux bun mienh lunx mienh hnyouv mau, zoux bun yie mbuo haih mangc jienv dongh wuov naaiv baamh gen nyei njien-youh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo haih hingh duqv jiex naaiv deix ziex nyungc dongh yuoqc mienh nyei ga'naaiv. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo haih hingh duqv jiex, Tov Ziouv goux jienv bun yie mbuo dauh dauh, maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm dorngx, yie mbuo buangh nyei sic, yie mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Yie mbuo oix zuqc zoux bun bangc kaux Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo yietc hnoi yie mbuo aengx gauh sienx longx, yietc hnoi yie mbuo sienx fim aengx gauh hlo deix. Tov Tin-Hungh yaac yienx jienv yie mbuo, yie mbuo nyei ziangh maengc yie mbuo yietc hnoi gauh nitv fatv Ziouv camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz naaiv yie mbuo gapv zunv juangc jienv norm, yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv bun dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh yietc hnoi yietc hnoi camv jienv faaux. Mienh lunx mienh yaac fih hnangv nyei yietc hnoi hiaangx jienv faaux. Mienh lunx mienh sienx Ziouv yietc hnoi yietc hiaangx jienv faaux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh, yie mbuo maaih deix baav ziangh hoc yie mbuo hnyouv mau njiec daaih, yie mbuo hungh haic nyei mingh pien Ziouv nyei jauv, yie mbuo hungh haic nyei mingh pien Ziouv nyei zien leiz. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm dorngx, yie mbuo zoux haaix nyungc, yie mbuo zoux cuotv daaih, yie mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo. Tov Ziouv njaaux yie mbuo yaac dorh yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei leiz. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yaac fih hnangv nyei daux gaux weic ziex dauh mienh muoz-doic, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh ih zanc naaiv dauh Jiem Fin Li, ninh qiemx zuqc nyei jauv se ninh haiz ninh nyei hnyouv maiv maaih baengh orn. Yie mbuo maiv hiuv duqv ninh yiem seix zaangc fai ninh caux Ziouv maaih haaix nyungc, fai ninh yiem seix zaangc maaih ziex nyungc nyei daaih kuonx hnyouv zoux bun ninh nyei hnyouv maiv maaih baengh orn fai. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx jienv bun ninh, bun ninh nyei hnyouv, tov Ziouv bun Singx Lingh njiec daaih orn ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh nyei hnyouv haih maaih njien-youh. Tov Tin-Hungh zorqv cuotv dongh ninh nyei you-nzauh haih kuangx jienv ninh wuov fai, fai dongh you-nzauh nyau jienv ninh fai. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun ninh haih hingh duqv jiex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, nzipc jienv mingh yie mbuo yaac aengx daux gaux weic yietc dauh benx heuc Jouh Waangc Gorx fai, heuc Youz fai, heuc Youh Diex fai. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic jienv ninh nyei gux butv baengh mbai. Yie mbuo hiuv fienx gorngv ninh nyei gux butv baengh mbai, yietc maengx sin mbai, maiv haih dongz. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Yie mbuo duqv gorngv benx mienh gux mienh buangh zuqc naaiv nyungc baengc za'gengh kouv nyei, bueix jienv dongz maiv duqv yaac kouv nyei, mingh daaih yaac kouv, maiv mbienc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh hnamv taux naaiv dauh gux, bun dongh ninh buangh zuqc nyei baengc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh ninh mbuo qiemx zuqc mingh ndie-sai biauv fai, bun ndie-sai mienh zaah mangc ninh nyei baengc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ndie-sai mienh maaih za'eix daaih haih tengx ninh zorc longx. Tov Ziouv bun Singx Lingh tengx jienv longc ndie-sai mienh tengx naaiv dauh gux zorc longx ninh nyei baengc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, tov fungx bun Ziouv. Yie mbuo aengx daux gaux weic jienv yietc dauh Janx-Miuc gorx-youz, ninh nyei mbuox heuc Nzungx. Ziouv aac, ninh qiemx zuqc nyei se ninh qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, ninh qiemx zuqc mengh baeqc Ziouv nyei waac. Hnangv naaic nor yie mbuo daux gaux tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, tipv qaqv ceix en ceix cong-mengh bun ninh, weic zuqc ninh qiemx zuqc nyei, ninh oix mengh baeqc Ziouv nyei waac longx dorh daaih weic njaaux taux, maaih taux yie mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei maaih taux ninh mbuo nyei fingx mienh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh caux ninh yiem, dongh ninh hoqc nyei caux ninh zimh lorz nyei buonc. Tov Tin-Hungh bun ninh nyei hnyouv henv jangx duqv longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo aengx daux gaux weic jienv yietc dauh heuc Jenny-C, ninh benx la'kotv mun. Yie mbuo maiv hiuv duqv dingc ninh nyei baengc hnangv haaix nor. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, tengx ninh, tengx naaiv dauh Jenny-C, bun ninh nyei baengc, bun ninh butv la'kotv mun nyei baengc haih longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Ziouv aac, ih muonz dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, dongh yie mbuo daux gaux jouh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jouh lungh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv mienh muoz-doic yie mbuo haih duqv Ziouv dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Yie mbuo qiemx zuqc nyei yaac haih duqv Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo nyei ziangh hoc yaac aav lamh nzengc njiec aqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh oc. Ndau wuov, laengz zingh fin-saeng daux gaux. Maaih dauh ndau wuov, dauh youz lorqc, ninh fiev daaih, ninh fiev daaih siepv nyei, ninh fiev daaih zaih deix, daaih benx nqa'haav laai dauh mv bei. Tov ndau wuov, dongh fin-saeng tengx doqc gaax. Dauh ninh gorngv, mv dauh naaiv yiem maengx Ndaauv Guoqv jiu-baang lorqc. Yie qiemx zuqc fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie nyei maa oc. Ninh benx la'nyapv mun daaih lauh, mingh ndie-sai zorqv ndie nyanc yaac maiv haih longx. Tov tengx daux gaux weic oc. Tov laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv oc, hnangv naaiv yie longc diqv dien qouh daux gaux weic dongh wuov. Se gorngv meih daux gaux weic naaiv, maaih dauh ndau wuov, maaih dauh dorc nor yiem ndau wuov Laauh Guoqv. Ninh mbuo duqv heuc meih ga'naaiv benx yie la'kuqv deix ninh mbuo mi'aqv. Tov daux gaux weic, weic zuqc ninh mbuo, ninh nyei sin sietv, ninh nor haiz ndau wuov butv pokc daaih duqv ninh nqaai liuz nor, yietv nyaiv nor ninh haaix nor gorngv mbung mbung nyei mingh nor. Naaiv cingx jaax ninh heuc daaih heuc daux gaux weic nor. Yie la'kuqv deix ninh nyei mbuox duqv heuc ga'naaiv. Ndau wuov fiev benx Janx-Laauv nzaangc nor, mbuo haiz duqv doqc haic nyei. Duqv ninh Janx-Laauv nzaangc duqv lorqc, fin-saeng aac. Nor jangx deix daux gaux weic dauh. Liuz nor yaac aengx daux gaux weic deix ndau wuov mbuo mienh lunx mienh. Hnangv gorngv ih zanc yie mbuo caangh laangh jienv yiem naaiv dienx taaih hnangv haaix nor ceix mbuo mienh lunx mienh lingc jeiv nyei yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung. Yie mbuo buatc yie mbuo yiem Taiv deic nor, yie mbuo mingh ndaangc deix gorngv taux jiu-baang nyei jauv, yie mbuo yaac mingh ndaangc deix nor, yie mbuo buatc ziex nyungc dongh ndau wuov jiu-baang dongh duqv bungx ndortv njiec taux ih zanc lungh ndiev haiz jaiv maiv hingh aqv. Hnangv gorngv haiz gorngv ndau wuov, hnangv gorngv mbuo mienh gorngv zaih maanc mingh fai oc, ninh duqv mbenc taux ndau wuov mienh lunx mienh wuov baan, ninh mbuo haih faaux daaih borng fai borqv jienv jiu-baang mingh wuov douc wuov. Yie mbuo nyei jiu-baang Taiv deic nor za'gengh ndortv taux mv deix jauv nor za'gengh haiz hnyouv mun haic, dongh wuov zanc wuov mbuo mv maaih ziangh hoc duqv mbenc. Liuz nor, jangx taux ndau wuov Janx-Zei nyei mienh muoz jiu-baang ih zanc camv nyei, ih zungv gapv zunv nor zungv taux 100 norm jiu-baang nyei. Mv baac se mbuo hnangv nor haih dongh lunx mv baan, mbuo hnangv nor haih dengv haih tengx fai haih orn ninh mbuo, tengx jienv tipv qaqv daux gaux weic ninh mbuo fai haih tengx jienv mbenc jienv njaaux fai hnangv nor ceix ninh mbuo, nqa'haav hingv ninh mbuo haih, mbuo jiu-baang haih hiaangx jienv mingh fai ndaauv jienv mingh, yiem lauh jienv mingh, jiu-baang mv ndortv njiec. Se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo bungx ndortv ninh ziouc manc-manc ndortv jienv njiec. Se gorngv mbuo bouh jienv faaux, tengx jienv fongv jienv faaux, ninh haih hlang jienv faaux. Ninh nor buatc taux norm mbaeqc nor, mbuo za'gengh haih guaax hnyouv camv nyei oc. Ninh nor mbuo za'gengh oix zuqc dengv jienv tengx, tov mbuo mienh muoz tengx jienv daux gaux lingc jeiv nyei jiu-baang mienh muoz oc. Mv gorngv nziex haaix norm guoqv fai nor tengx jienv daux gaux weic oc. Mv norm mbaeqc nor hnamv daaih nziex jiez gorn taux mv norm setv mueiz nyei hnyangx liuz nor aengx borqv jienv mingh taux i buo hnyangx fai biei hnyangx nyei dorngx. Daux gaux jienv lorqc, caux zomc dauh fin-saeng caangh laangh jienv nyei mv baac hnangv nor haih tengx jienv jiu-baang, ceix jienv jiu-baang mingh hnangv nor haih henv lingc jeiv nyei mienh lunx mienh, ninh mbuo haih yiem wuonv Ziouv yaac ninh mbuo haih tengx jiu-baang nqa'haav hingv wuov douc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en tengx jienv yie mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih jiex daaih taux norm ziangh hoc. Yie mbuo dingh njiec mv baac yie mbuo zipv duqv ziex nyungc fienx, yie mbuo qiemx zuqc daux gaux weic. Yie mbuo jangx taux naaiv dauh gorx, Danh Waan Duonx, ninh jangx taux ninh nyei maa butv la'nyapv mun, dorh mingh ndie-sai biauv, zaah mangc ziex nyungc la'haaix jiex daaih yaac maiv gengh longx. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, zorc dongh naaiv dauh juoh fai nziex bun ninh haih duqv longx daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo sienx Ziouv, Ziouv heuc yie mbuo zanc-zanc oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yiem maanc sic dongh yie mbuo ziangh mingh daaih faaux njiec fai yie mbuo tauv nyei qiex, yie mbuo sin zaangc butv nyei, yie mbuo cuotv liuz kaux Ziouv, yie mbuo mv haih kaux ganh dauh. Weic naaiv yie mbuo zanc-zanc jouh lorz Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv kanh korv-lienh bun wuov dauh juoh, bun ninh haih duqv longx daaih, bun ninh nyei dorn, bun ninh biauv zong hmuangv doic dauh dauh duqv maaih baengh orn, duqv maaih norm dorngx qangx daaih laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo juangc jienv jangx taux Lauv Guoqv maaih yietc dauh nziex yaac fih hnangv nyei, gorngv taux dongh ninh sin zaangc zuqc mun nyei jauv, dongh butv faang fai butv ziex nyungc jiex daaih longx daaih yietv nyaiv liuz ninh aengx mun, la'haaix yie mbuo mv hiuv. Mv baac yie mbuo sienx gorngv yie mbuo nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv. Tov Ziouv ganh maan jienv Ziouv nyei buoz zorc longx dongh wuov dauh nziex oc. bun ninh dongh mun nyei dorngx, dongh ninh qiemx zuqc nyei, duqv Ziouv zorc longc bun ninh, bun ninh jiex ninh, bun ninh duqv Ziouv zorc longc bun ninh haih aengx zoux nyungc zeiv, aengx zoux kuv zingh ginx bun camv mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, hiuv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh qaqv, laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo yaac haiz taux Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng tingx taux dongh wuov Ziouv nyei gong, yiem hnyangx 2026 yiem naaiv mingh fai 2027 borqv jienv mingh se oix ceix yie mbuo Việt Nam Guoqv nyei Iu-Mienh, mienh lunx mienh, weic zuqc ninh mbuo Taiv-Guoqv mingh ndaangc, ninh mbuo mangc duqv buatc ziex nyungc dongh ninh mbuo bungx ndortv bungx piatv. Ih zanc oix daaux nqaang daaih zorc, oix daaux nqaang daaih jaiv fai daaux nqaang daaih zorc longx mv baac zaih maanc jiex ndaangc mi'aqv. Weic naaiv ninh mbuo maaih zingh jaax mingh ndaangc, ninh mbuo oix tengx taux yiem Việt Nam Guoqv nyei Iu-Mienh. Tov Ziouv bun nyungc kuv sic haih duqv zoux ziangx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, longc dongh Ziouv nyei bou, ziex dauh Ziouv nyei bou yiem ziex norm guoqv, juangc jienv ceix mienh lunx mienh, weic cuotv nqaai hingv bun Ziouv nyei jiu-baang yiem Iu-Mienh fingx yiem Việt Nam Guoqv haih souv duqv wuonv, aengx haih tengx duqv camv mienh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv dongh ih muonz yie mbuo qiemx nyei buo nyungc zorqv juix yiem Ziouv. Ei Ziouv Tin-Hungh za'eix, ei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo mbenc sung. Yie mbuo ziangh hoc yaac dingh njiec yiem naaiv aqv. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Fuqv fin-saeng wuic zungv oc, liuz aengx caux jienv yietc zungv dienx taaih nyei mienh muoz. Ndau wuov guei sen nqa'haav laai gorngv deix maah. Fin-saeng aac, hnamv daaih mv maaih nyungc gorngv lorqc liuz, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Liuz hnamv daaih mbuo bye bye mienh muoz liuz mbuo dingh oc. Caux dauh Yingx Sai Paanh naaiv ninh gorngv heuc ndau wuov daaih benx yie mbuo Janx-Taiv mienh laaix ninh gorngv Amen, amen, amen. Mbuo nzunc laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv mbuo bye bye fai? Bye bye mienh muoz oc. Bye mienh muoz oc, bye bye. Tin-Hungh ceix fuqv. Mienh muoz doic, bye bye. Baengh orn, baengh orn, bueix jorm oc.